Hyd heddiw, dyw Jack ddim yn siŵr ai pŵer ei feddwl neu gyd-ddigwyddiad gwyrthiol oedd e, ond ar yr union eiliad honno, daeth bataliwn anhygoel i'r golwg. I ddechrau, doedd hi ddim yn amlwg beth oedd yn symud yn gyflym tuag atyn nhw ar y gorwel. Dim ond dots bach oedd i'w weld, ond wrth iddo ddod yn agosach a thyfu mewn maint, daeth yn gliriach. Rhyw fath o greadur brown ac adenydd oedd e, yn codi ac esgyn ar draws yr wybren dywyll ar gyflymder eithriadol. A beth oedd ar ei gefn? Roedd rhywbeth yn eistedd ar gefn y bwystfil, yn fuddugoliaethus ac yn frawychus ar yr un pryd. Caeodd Jack ei lygaid am eiliad, a'i hagor eto. Beth? Doedd bosib mai dyna pwy oedden nhw. Ond ie, yn rhuthro tuag atyn nhw yn llawn llawenydd, roedd Dilys y foneddiges eira ar gefn Kevin y camel. Ac roedd Kevin yn gallu hedfan. Roedd y crybiau wedi ffrwydro gan greu pâr o adenydd aur godidog. Roedd Dilys yn bloeddio ac yn gweiddi ar ei gefn fel rhyfelwraig ffyrnig yn barod i fynd i frwydr. Ond nid nhw oedd yr unig rai oedd yn dod ar ras. Roedd naw carw yn plymio tua'r ddaear y tu ôl iddyn nhw, yn cyflymu ac yn cyflymu eto tuag at eu gelynion. Roedden nhw mor gyflym, mor arbennig o fedrus, wnaeth Agnes a'i chriw ddim hyd yn oed sylwi arnyn nhw yn dynesu. Felly doedd dim cyfle i ddianc. A chyn iddyn nhw sylweddoli beth oedd yn digwydd, roedd un camel llawn gwynt a'i geirw dialgar wedi agor eu tine ac wedi gollwng pentwr ar ôl pentwr o gachu ar eu pennau.